Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga douane bontu sidon a tafra. Presidenti meki den douaneman sabi taki nownow de wi e wroko bun tranga fu meki wan stuurgroep, wan grupu di mu go luku san na den problema nanga lusu den na a bigi orga disi. Nownow de un abi wan werkgroep, presidenti taki, wan wrokogrupa, èn a dati de nownow de ondro tiri fu wan fu den raiman fu presidenti, masra Humphrey Tjelipsi. Tapu 16 fu augustus di don now baka, dan presidenti nanga douanebond ben sidon a tafra, èn dan a tori disi kon na fesi. Winsi san psa, ma a pisi doti fu Sranan di den e kari Kabalebo mus kon na fesi. Dati ede meki presidenti Chandrika Persat Santokhi kari wan wrokogrupa, wan werkgroep kon na wan fu luku finifini san na ala den problema dape na Kabalebo nanga fa fu lusu den hesi nanga gaw. Ini a wrokogrupa disi yu abi sma fu den difrenti ministeria, difrenti sma fu a kabinet fu presidenti Chandrika Persat Santokhi, sma fu a commissariaat owktu, nanga den granman, basia, kapten di e tiri den dorpu dape na ini nen fu granlanti. 17 fu augustus di don now baka, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi lusu gwe na Trinidad and Tobago na a Agri Investment Forum Expo. Ministri permanent Sewdien go owktu na Trinidad makandra nanga presidenti, èn ministri permanent Sewdien na a ministri fu prani, kweti nanga fisitori, LVV. A kon makandra disi sa hori fu 19 te go miti 22 fu augustus. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.